Desa Menange merupakan salah satu dari 6 wilayah desa yang berada di Kecamatan Rendang, Kabupaten Karangasem. Di desa ini, kami melaksanakan kegiatan bakti sosial ke masyarakat pada tanggal 31 Mei 2025. Kegiatan ini ditujukan kepada murid kelas 3 dan 4 yang berjumlah 29 dan 28 orang. Kami mengedukasi anak-anak mengenai menjaga kesehatan gigi dan mulut, cara menyikat gigi yang baik dan benar, cara mengelola sampah di sekolah, pentingnya menjaga kebersihan diri, terutama melalui kebiasaan mencuci tangan dengan sabun, serta menerapkan etika batuk yang benar sebagai upaya pencegahan penyebaran penyakit infeksi di lingkungan sekolah. Untuk mendukung penyuluhan ini, kami menggunakan media edukatif berupa video, poster, dan pantun peraga yang kami bawakan semenarik mungkin agar mudah dipahami oleh anak-anak. Kami melanjutkan kegiatan dengan mengadakan sesi sikat gigi bersama di halaman sekolah dan pemeriksaan gigi. Tujuan dari kegiatan ini adalah untuk menanamkan kesadaran sejak dini kepada siswa mengenai pentingnya kesehatan gigi dan mulut, serta menjaga kebersihan tangan dan menerapkan etika batuk yang baik demi menciptakan lingkungan sekolah yang sehat dan bebas dari penyakit menular. Melalui kegiatan ini, kami berharap para siswa tidak hanya memperoleh pengetahuan, tetapi juga termotivasi untuk menerapkan kebiasaan hidup sehat dalam kesehariannya. Diharapkan kegiatan seperti sikat gigi bersama dan pemeriksaan kesehatan dapat menjadi rutinitas yang menyenangkan sekaligus bermanfaat bagi mereka. Kami juga berharap kesadaran akan pentingnya menjaga kebersihan diri seperti mencuci tangan dan etika batuk yang benar dapat tumbuh dan terbawa hingga dewasa sehingga tercipta budaya hidup yang sehat, berkelanjutan di lingkungan sekolah maupun di rumah. Lalu etika batuk yang benar adalah yang pertama, tutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau lengan atas untuk mencegah penyebaran kuman. Yang kedua, gunakan masker saat sakit. Dan yang ketiga, hindari kontak dekat dengan orang lain. Dengan begitu, kita bisa menjaga kesehatan dan membantu mencegah penyebaran penyakit. Nama saya Putu Sandita Prayoga. Jadi saya mewakili kepala sekolah di SD Negeri 1 Menange. Untuk kesan dan pesannya Pak dari penyuluhan ini? Kesannya pastinya dari sekolah, dari pihak sekolah, dari saya pribadi juga sangat senang ya. Karena ada adik-adik mahasiswa yang datang, yang memberikan penyuluhan yang sangat penting juga. Karena kan seperti kesehatan gigi itu kan untuk anak-anak sangat penting sekali, apalagi di usia-usia yang masih SD. Untuk harapan ke depannya nih Pak, untuk evaluasinya? Untuk harapannya ke depan ya semoga mungkin penyuluhan seperti ini bisa dilanjutkan, bisa diteruskan. Mungkin hanya tidak di SD, mungkin bisa nanti rumah-rumah atau langsung door to door gitu ya. Kenalan dulu Pak. Nama saya Ibu Rafa Ditya Arjunata, nama panggilan Rafa. Nah Rafa, setelah dapat penyuluhan gimana nih kesannya? Bagus, soalnya bikin gigi lebih kuat. Lebih kuat. Terus sekarang sudah lebih tahu belum makanan yang baik untuk gigi atau enggak? Sudah. Nah untuk sikat giginya sekarang udah tahu nggak berapa kali sehari? Sudah. Apa aja? 2 kali sekali. Pagi sama malam kalau nggak sore. Kalau pagi? Setelah sarapan. Dan malam sebelum tidur. Nah, Ini Putu Yuliantari dari SD Negeri 1 Menange. Saya tadi setelah dapat penyuluhan mencuci tangan gimana? saya jadi tahu dan bisa mencuci tangan dengan benar. Boleh tahu nama dan kelas berapa? Nama saya Kiyomi, kelas 4. Kelas 4. Senang nggak ikut penyuluhan ini? Senang. Nah, kesannya setelah ada penyuluhan ini apa sih kayak gitu? Lebih tahu cara sikat gigi yang benar, jadi tahu cara buang sampah yang benar. Kami sebagai penyelenggara dan pelaksana mengucapkan terima kasih banyak kepada kepala sekolah, guru, serta siswa SD Negeri 1 Menange Kangin yang telah bersedia dan bekerja sama untuk mengikuti kegiatan bakti sosial ini. Terima kasih FKG Emas.